Матур карьера сағыҙ бит, шундай матур супер-пупер завод бит. Эйе, матур. Бына һеҙҙең әлеге ваҡытта, һеҙ үҙегеҙ барып ҡаранығыҙмы шул яҡта? Вообще шул природаны күрҙегеҙме? Булдым. Күрҙегеҙ бит, шундай матур бит, шундай һәйбәт. Бына һеҙ по Башкирии бөтөн булған ерҙә йөрөгән кешеләр бит инде, ҡайҙалыр отдыхать итәгеҙ, һеҙ беләм. Не ҡайҙа йөрөгәндәрегеҙ. Ну, беҙҙең шул природа бит, шундай матур, ул уникальный ғына урын. И һеҙ шунда, бына мин аңлайым, уже ошонда һеҙ уже был формальность йыйылған кеше. Бына кемдәр бында бюджетҡа ошолай выступать иткән, шуларҙы будут гнобить, это я знаю. Бына фото төшөрәләр, күрәләр. И бер һорауым бар. Шул хәтлем аҡсаға ҡаныҡҡанығыҙмы? Шул хәтлем һеҙгә шул ер кәрәкме? Шул һеҙгә әйттеләр бит, ниндә ҡайҙалыр медный еще бар, который был хәтлем матур урында түгел. Һеҙ әҙерәк кенә рәнйештән ҡурҡмайһығыҙмы? Ә? Әҙерәк кенә кешенең нейенә, бына мин һеҙгә бөгөнгө көндә ныҡ рәнйеп ултырам. Ә кешенең рәнйеше һеҙгә лә, бөтәгеҙгә лә, һеҙгә лә шул хәтлем асыр кәрәк, асыр кәрәк тип һөйләүегеҙ. Һеҙ әҙерәк кенә, мин шуға аптырайым, шул хәтлем аҡса кәрәкме? Әҙерәк ҡалдырығыҙ. Бына Әбйәлил районының единственный шул тирәләр генә ҡалып килә. Учалыны ҡарағыҙ әле, весь соҡолоп бөткән. Везде соҡолған да урынына һыу ҡойолған. Ә унда бер ҙә сәскә ултырмай, бер ҙә лә общежитиелар тормай. Соҡоғандар ҙа киткәндәр, соҡоғандар ҙа киткәндәр. Неужто шул? Һеҙҙе мин аптырайым. Шул хәтлем аҡсаға ҡалып йәшәйһегеҙме? Бына беҙ бюджетниктар 20 000 зарплатаға йәшәп ятабыҙ әле. Ну, а так шул хәтлем итеп еремде килеп соҡотҡом килмәй. Беҙ Эра.